如何说出道地的英文啊？海边的村庄啊，可以讲 a seaside village， a seaside village。你好大的胆子啊！可以讲 How dare you？ How dare you？ 啊，气喘吁吁 ，half and puff 啊，这个我们都是拟声字啊，模仿声音的 half and puff。这应该小写了。供应不足可以讲 short in short supply。supply 是供应啊 ，short 就是不够的啊，短缺的、不够的 in short supply。啊，在某些方面呢，可以讲 in some respects。啊，在某一些方面啊 ，respect 本来是尊敬啊，可是也可以当名词啊。某些方面啊，在方方面面是加 s。咱俩的秘密啊，可以讲 just between you and me， 就在你我之间啊。这个事情只有你跟我之间啊。所以外国人常讲 just between you and me， 就不要讲出去啊。但结果2个小时以后把全世界都知道了。解雇某人可以讲 lay you off，lay off 就是解雇啊 ，lay you off。给土地施肥可以讲 fertilize the land 啊 ，fertilize 肥料就是 fertilizer 加一个 r，fertilizer。这 fertilize 是动词啊，及物动词后面直接跟名词或名词片语。就是土地施肥给这个土地啊 ，enrich 就是变得丰富，这也是动词，把土地变丰富啊，就是施肥。超过速限 exceed the speed limit 啊，就是超过一个速度的限制，就超过速限 exceed the speed limit 啊，黑名单 a blacklist， 这就很简单。好，我们再念一遍啊，a seaside village， how dare you， half and puff。in short supply. In some respects, just between you and me, lay you off. Fertilize the land, enrich the land, exceed the speed limit. A blacklist. 这集讲这